horas madihita saluhutna. Tamulaima partangayangata di Boronginon diganuk bagas ni ruas huria HKBP Sidorame tu hari Rabu 20 sia dohot Jumat 31 Juli 2020. Mare de mahita sabukwe de nomor sia ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Positutudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang aka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang hagogon, manang aka nama sanuaeng, manang aka narosogot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosan, jala para siroha na sumurung, dipangidoroham nuaeng, mangolu jala martua hamisogot, nungaragam dalanna di bahenho manungguli rohanami, asa hutanda hami hatuaon sogot, di baheni hupa serep hami manuaeng rohanami mangido sianho, sailehon matondim na badia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami, sai hutangingon hami masoaram, na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaeng, asa sapang hami tuhanguluan, na pinaredemi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajahama epistel di partangyangata Boronginon, ima natar surat di 2 Musa 20 tolu ayat sada satu ayat sia, songonon mahatana. Dang jadi para ratonmu barita gap-gap, jala unang paherbang tanganmu rap dohot parjahat,
gabe sitidakon hageduhon. Dang jadi paihutanmu tahi torop laho majahati, jala dang jadi perpanguluanmu hata bada, manang manolopi hata torop lao papeolhon uhum. Napogos pe dang jadi apinanmu di pargulutanna. Molo jupako lobu di musum, manang halode nililu, ikon mulak togihononmu tu ibana. Molo di daho halode ni halak na makagigihon ho madate di bahen soratna, dang jadi pasobuammu peak, ikon paheheommu doi rap dohot binuanna. Dang jadi pailingonmu uhum tu halak na pogos, hasohotonmu di pargulutanai. Sai paholang maho sian hata gap-gap, jaladang jadi mate bunuommu halak na lidang, dohot na tigor, ay dang uluahu mamitori halak parjahat. Dang jadi jalonmu silehon-lehon, ay papitung mata ni halak akan atong gorhian, nian anggo silehon-lehon, jala di papeor parhataan ni halak partigor. Dang jadi hilangommu halak dagang, ay diboto hamu do rohani halak dagang, ala halak dagang nang hamu na jolo di tano Mesir, ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amen. Marede mahita sa bukwede nomor 497 ayat 3 dohot ayat 4. Asini roha madihamu doho dame siad debata mata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Selamat borongin madihita saluhudna. Tajalo mahata ni debata di parsaurata di partangyangan di Jabutabe ta buka mabibelta turpuk jamita di partangyangan otta imana tersurat di ulaun ni apostel bidu 5 siana sada sahat rodi ayat 10 sada ulaun ni apostel bidu 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada songonon mahatani debata si Ananias doho si Sapira adong maujui sahala na margoar si Ananias rap doho donganna saripe na manggadis tanona mardus ni roha ibana doho donganna saripena manadikot tuhornai deba dibuan mana debanari di pihak koma
tujolo ni akka apostel. Alainin na si Petrus ma, we Ananias, naong digohisibolisi doho haperoham, lao menggabusi tol di parbadiai, doho mamorso, deba tuhor ni tanoi. Ia ditiopoi, dagong diho, digadis sopei, da laos tong guru diho, dia do ubain na tuburuham mabay songoni dada jol mana ginabusami disi debatadoi alai disi dibegesi Ananias hata ordeng runggang maibana laustos hosana jadi biahaton situtuma sude nau begesa jadi hehema akan nau poso disaputi mabakena diusung matubalian laho mananom alai salpu arga tulujum Roma dongan saripenai dang dope diboto nama sai jala dibakulingi si Petrus may bana pabua matuau nasauddo di gadis hamu tanoi olo nasaido ninna alainin na si Petrus mamando ibana buasa tung saroha hamu mangujuni toldini Tuhani tagamma namadok masuk ma akkanaung mananom dongan saripem usungon na sida manang ho tubalian dungi pitorunggang maibana tujulona lastos hosana jadi dinabongoti akan oposei nunga mati ibana didapot jala diusung mabakena tubalian ditanam ma tulabung ni dongan saripenai jadi hata huton situtuma sude nasa huriai rodi nasa na ubegesa ido sahatna amuna kamanami nanami haanggi na pinaribot mulai dokon ulaun ni apostel dalam hata Indonesia disebut dengan kisah para rasul. Iguari do bukon ulaun ni toddi. Ini adalah pekerjaan Roh Kudus. Perdalanion ni akka apostel benar bahwa begitu banyak keheranan, banyak mujizat tada halongangan marhite-hite ulaun ni akka apostelon alanido diguari kisah para rasul ulaun ni apostel ima pekerjaan Roh Kudus ulaun ni toddi parbadia angoni kota kasdo dihita mangatusi bukon akamang akenang kisah sejarah perjalanan para rasul-rasul itu adalah menceritakan pekerjaan Roh Kudus. Ulaun ni toddi buasa ai di perdalanan ni akaposteli marbari tanauli gok tada halongangan. Heran mujizat buasa boy mujizat ima huaso ni toddi parbadia. Mana parjulo napa dua hon marhite-hite ulaun ni apostelon gabe sada persiajara doon hita na ubege turpukon ahama persiajaratta sianon apa yang mau kita sikapi apa yang mau kita tangkap dari kisah para rasul ini sada hata nama sai singkat jala bagas lapatanna dia mai dang boy margabus jangan berbohong apalagi mau didok kape dison unang menggabusi akka apostel akka perhalado aina sinuruni toddi doi burak dodi tidak gampang
Ini tidak gampang. Karena kita seringkali mengklaim, oh itu kan manusia. Alai ingotot tama di pardalanan ni akka apostoli onma ulaw ni toddi. Dang tersirang toddi ni debata sian akka parhalado. Salinani kodonku dang tersirang toddi parbadia sian akka ulaw ni parhalado. Ai ulaw ni toddi deh. Alanido ha parhalado ni jangan sekali-kali kita klaim itu adalah dari diri kita. Oh, ako ngay tahbiso na paldita. Ako ngay tahbiso na situa. Ngay tahbiso na parhalado. Mauliate. Alay jajita. Na isonggopi to dini debatado hida. Alanitang buhi hita marmem-mem di si. Kita tidak boleh bermain-main. Ternyata nahudok nakipar sejarah sianon. Ananias dan Sapira bermain-main dengan agama. Ananias dengan Sapira, dia bermain-main, dikiranya apa yang dia lakukan itu tidak tahu menau oleh Tuhan. Ternyata kisah para Rasul 5 membuktikan ngerido nakina deh ala mergabus, ala berbohong, ala Ananias dan Sapira merasa, oh ini tidak diketahui oleh Tuhan, ini adalah hak saya. Di pada narubi be ibu Tuhamu nadui ima si Kain nama bunuh anggina si Habel. Tuhan tidak tahu menau kalaupun saya bunuh ini adik saya. Ternyata apa yang terjadi? Tidak ada batasan-batasan penglihatan di hadapan Tuhan. Salinari ala ulaun ni apostolon gabe sada persiajaran sada tudu-tudu di hita unang mamar meam-meam di ngolu haporsiaon. Di 2 Musa 23 natajahan nak kiningan sebenarnya nunga sada patokan hukum agama. Nunga dong sada hukum menyangkut haporsiaon naung diklaim bangsoi nyoda dang boy sonon. Alay ternyata molo taklem no engon jud aha bai nabi nan nijol madi nenna alay nabi nan nijol be molo nunga sama-sama jolma naung pinarto dia ni debata jangan main-main ay sarupa deui yak kapadatta na marsaribe bau nang dah hatani padita deui na banggo hola padita hata padita sendiri tok deui pasti itulah yang dipermainkan oleh orang-orang sehingga begitu banyaknya orang melakukan cerai misalnya. Begini dan begono karena sudah meningkat. Ini kan masih di dunia katanya. Siapa bilang kita di surga? Kan begitu? Asipata molo subuh betangkis itor dialit tor do bahasana. Amang padita ipor tibior do behidana. Emangnya kita di mana? Sukunai. Ai di dalam martangyangon. Di gereja. Gereja di dia. Ipor tibion. Jadi ikolauro nalarta unang gabe sipata wana marugamon nong lomo-lomona molo susiat ikarang mamuse. Anggo di haporsiotei anggo ngulu haporsiaon nani patuduhon ni debata di bagasan Yesus Kristus. Kotikos tiopota. Ida saya dokon di pangukaponing magira ma auro tiok mana diho unang adong mabuat tupalmi. Memang banyak tantangan, banyak cobaan. Lalu kita mau bersandiwara untuk Tuhan. Ternyata tidak boleh bersandiwara. Katakan A kalau A, katakan B kalau B. Sandiwara. Firano malo hita bersandiwara sed debata. Marsandiwara do sikain. Daku dang iboto ina. Ternyata dangadong nahulib tidak ada yang dibatasi lewat pandangan Allah.
Imana marga, apalagi noengokan melorok nakin unang margabus, unang margagap. Apa yang dimaksud dengan margagap? Hatanay gereja, I love Jesus, nina. Saya cinta Kristus, nina. Alay, hola lewat sini itor ditujuki dongan na. Baipe ikon si palurusot tadete. Alana molonung ata jalo sede bata. Tapergumulhon. Makanya kalau kita menerima Tuhan itu ikut terpergumulkan, hati-hati. Alanido agama ini adalah merupakan edukasi pendisiplinan asa tong tiur lakkata. Bahita romado ade. Dang terlakkahonau salakko nature somardo ngaton ala gudang tantangan ni. Alanya mo kamang kainang songon na tajomdo turpu jami daun unang margabus. Isi sekitar na siya margabus ade. Haru tagabusi amatta, haru tagabusi natta, haru tagabusi paditatta, haru tagabusi situatta, haru tagabusi pamaretata. Pasti. Alaina hacita do. Molo saya ini holopolom gabus. Begitu sakitnya hati pikiran dan kita pun sering gelisah. Kalau kita margabus. Alusibe rasa hobbe mate. Alai molo tabudo, bah na tabu mo mate. Alai molo hidup dalam pergabusan. Basi patay na dong ando. Aku mang palitadang buyaw mo ikut kumain do tangak kusongononin na. Ada apa? Adong deh. Apalagi molo gabus. Kecuali ada juga tantangan kalau ada suatu masalah yang kita hadapi sulit. Apalagi margabus. Saya orang ibu turun ibu. Ya harus tidak dana kiba. Ada ibu to mayan nong. Walang ma idahanon. Engai bekap baris-baris ni tanganna ala toropami anak konna. Jenge bekian tong bagi-bagi di danon. Ada yang ibu ni horus matong. Ni horus ala ni malena. Ima tikini ala ni hapugusoni. Dan ibu naroha. Hape dakkola na makorus. Ruabakku orang maletong i horus muse. Obat tali makorus. Baujungna na perpudi. Manebes ma luar biasa. Sikikali sama aku. Inna si kakak amma. Sahak ma laporan otu. Tuinong niba. Ay baru haroa. Ngat. Huwag kapit bagian na. Songno. Bereng mau mak ni na somma ni. Inna ma. Apa alanya ha? Tong ma alani male. Margabusi ba memang ngirido. Ipas-pasi mi betong. Ipas-pasi. Alai na burjudo Tuhan ni. Burjudo mak ni be. Ay dong dipas-pas. Tong do. Angkon iloppa musik godang. Ay kinatalan ni bogusok kian ade. Kita bisa betul lah. Katakan sejujurnya. Ay no ay ngapalagi lamaju negarata, lamaju pertuyan. Pangam mana diho. Unang pangan na naso diho. Ay tabo to. Ay basalam segudang akka hangaluton. Marpesta misalnya marpesta. Ngay baen 500 piring contohna. HP naro sebetulnya 400 salak do naro. HP ngay baen 500 piring. Alay tong hurang. Hamab benon. Bagudang songon nani dohani. Ngay baen yan. Nasoddo na. Alani sederhana deh. Ipedang si pasomalo ni. Ay tumagod do. Martabu jawaban ingon. Tumagod do. Ni dok asa unang dulu dongan. Ena hebatan atong. Ngay bayan iddahanon. Laudisianu. Hape rome mana mabuka. Ay diddahani. Dakku boten na. Hape ngay nyalang. Ay diddahani. Dakku boten na. Satu nomor bada. Au sugarihan. Alam aliyawa. Walang donak kining. Minta maha jawa. Alani malikku. Gabi walang. Naro musedo dong aku. Gabi walang iddahanin na. Hape romat tong saya tatan. Dang adongin na. Hape nga nyalang. Dang adongin na. Bahaso paritiritiyon na mga lului. Sugarihan niya kuan. Nga walang beba. Butimay. Nung mahepek kom museba. Turhamu man. Selesai perkara kan itu. Niang. Ondung nyalang pe. Roh hata-hata.
baru musero tong mu akanahon isi na mangalangi torhatok ma iturbingulo kina musema apanya nih dia mau iturbingulo contohnya alai doh hata-hata na koras muncul saya unang ma pas may betong anyalang gabila jaga-jaga ma situng iturbingulo kiba ningom ma alanya itulah dampak margabus alani sir-sir do di debatatu hita na mangulon nyan apalagi kano poso na jujudan mangidihon katakan sejujurnya alai tongdo itu tukang-tukangi jadi tedeh donian jujud apalagi dipertikin hidup ini adalah kesempatan molo kesempatan don tapakke ma kesempatan non marsitutu tu debata unang margabus baru unang margabus karejo hidate sebetulnya ilmu komunikasi dong komunikasi asiananias do si sapira na si dehed do mandokon na saudah lelon namen no tuhuria molo nungalaku kalau sudah ini laku apa yang mereka jual beli kan begitu HP ngamar janji ai di joloni perhalado i joloni si Petrus do HP saya detikki tarboto ma di leoma tuhuria nyodo dinna HP Roma si Petrus ai bahasa songoni ai tu mau kiado do honomu songonon manggabusi debatado hodisi ina nakinengan bah ternyata molo dina perjului itor langsung do teh itor runggang masih si Ananias mate heran orang bahasa mati na so berengin tanah do be i masih sapira bah dia matakuin habe ngai buat tu udean mula sini romu si Petrus ai sadia do harwa ijual ho pakarangan nani dok mihiat tuau na saudo aja bahasa margabus margabus do suami mina sadar gabe runggang papai do pt ilokon na manggabusi todi parbadia barang binoto satok kido hatop itor mate alanido di bagasan suasana na sedang mencoba hapor syota lumobi di coronaviruson tapasoh madirita na saya patu-patupa akkana so hobbar di jolo ni debata basedak kanon ayah haron nama saon bahasa songonion dang binoto be huddul dohot jongjong saya terus mar masker ade hida song masker na newon maridi do ngamar masker HP tong musenon hey ne ado tebak nai pengukur suhu dah ima termogan bebutu hamudon nai ngamuncul muse hey dang sehat tidak nang mola seri tebaki uluten be ya harpung muse baru tu tangan ma ina gebe tangan ma nana te alai be nang ma biar hu kita kama kain ngate na biar hu so tungi tertabai mu se tabba hangaluton nama saon betok kinai dohon idon unang bait tangan mi gabi putusan urak sarak ni tangan mi na mu se detikki ahamalianon sisilom mi may na dang mungkin naneng dohonon tumagom mahita mangoloi nanidok ni debata tadok maju naing baru sa sehat kita keterbatasan kita pakai maskermu gerejaon huriatta ilatih do akka hita ruas mau tu dia pe mar masker cuci tangan lalu ba martangiang dohot akka nasing tai huttom ma ubigina dua tolerion ngai bae pe instruksi presiden do setiap yang tidak pakai masker denda sejuta rokon bah baru noni teh pas sedang mar masker terus dia mah jangan main-main alania hadi bainon positif jadi berpikir ima rikko ni hahi pasonon ima jona boy ada orang sodapot vaksin lau pangubati maradopon viruson hawa kama ngakainang
Udok na kisah awal. Ulaun ni apostol 5 ayat sada ra usap dusada parsiajaran madihita. Ahado patu pota di bagasan pos ni rohatta tu Tuhan. Unang silomo-lomo, unang ikolomo ni roham. Tabaim ma molohita no aing akan namar sahur. Ahado nyon, ahado nyan, ahado nyon. Baik ko masih baru sanitahi. Ido halak bata sila kapangulihon buru manang pangulihon anak. Namar hamaranggi ko solo masirenggetan. Diskusi. Baru putuskan. Dang boy kehendak ni seseorang. Si Ananias do Sapira peneng berkehendak na. HP ala nang kehendak na. Dang ibotoin na. Ujung na marah, mate. Kita penoing na mau martangyang mahida. Di bagasan pos ni roha tu debata. Tabatuduhom ma. I debatado. Anak hicu ni. Nyawa. Hosat taon. Tapoles-poles pihak kada tapoles-poles. Molo saya tapar meam nani dok ni debata. Totu marabulut dui dihita. Alaniak kamang kainak kita salutna. Taingok ma. Persiajaran na argaon dihita. Lau mangulahon akka ulaon. Bari kok do hebe ngale unang mamok kusua deh. Jangan rakus. Siapa tidak butuh uang? Butuh. Siapa tidak butuh makanan? Semua butuh. Tapi kita harus sama-sama menikmati. Ya milikmu milikmu lah, milik saya. Unang atong binua naso milik niba, nialang naso nediba. Bacoba majo, la makanan ni pahopumpe, itor dialak ko dang permisi, ikotong dong mangamuk pahopumi. Alani tapa tuduhon ma pos ni rohatta, pangaleotta tu debata dungi. Tabu mapakilalata mardame mahita asa molo mardame do debata la susido lang mardame nang tudongannya jolma tauloi debata la sisido hita patupahon akan uli na denggan tudongata pasu-pasu tuhatta mahita amin martangyang mahita mauliate mangulu nami di ho Tuhan ala mangalean persiajaran jamita tuhami taringo tu hukum agama naong pinukka ni akka naposom naong diulahon lau maparmudu-muduhon ngoluna ikod dihabiari ho Tuhan ay siyak kodoi saluhutna waing pe persiajaran sian jamita na hujalo hami di akka ulaw ni apostol asaw nang olo hami murah-murah medebu tu pargabuson ala ni riko ni hebeng cinta uang si patadak kuboto hami mak tung adardo di ngolu nami marhite barita ni ulaw ni apostolon Ananias doho Sapira siyan na so pinagaman na runggang ala mga mudihon na so ni halamuhom mo runggang na sida ala margabus dang sesuai tu naong ni hatahon na hiyan tu tonga-tonga ni harajaumi opeli Tuhan arganai jami taud di hami asa molo manangah hape nabui masa di tonga-tonga nami taringot hubungan tu akka kebutuhan naing takkas sami marningo jami taun ay hatid do hape akka namadaw siyakko songon sikain songo si Ananias Sapira ali Tuhan sa ingoton nami maun lao paposarohan nami mangula mardalat tujulo ali Tuhan pasu-pasu matotong huriam pasu-pasu mahami di tonga-tonga ni keluarga nami molo pe ngalut hubulus sami akan nama saum alay luas mahami mangulu komunikasi doto daw magabus daw masandiwara
Ali Tuhan, huingot tami totong namasa di ngulu nami, nama say soson mengancam ngulu nami, taringok Tuhan pason, coronavirus. Naong mabaybiyahaton hamin waing, dang buhay bebas, lumuwi ma taringok persikolaan, doho di akka persobaw nami doho di pergarejaan pertanyaan. Ali Tuhan asiroham, tung jaga mahami, urupi mahami, lau pajamot to diri nami, saliling masa akan nama saung, ay hamizol malo nabui papoliton suasana, alani marhite-hite na peduli tuhahi pasong, disuatto do tuhami na margoar protokol kesehatan. Pasu-pasu kami Tuhan, pasu-pasu ng pamarita nami, pasu-pasu huriam, asa rabma siurupak kami, lao mencegah nasa virus na mengganggu hahipason nami. Asiroham Tuhan, pasu-pasu nak kami akan atoras, ay ngaludo huwado pihami no ay maradopon yan akon nami, ala ni virus corona, marsiajar sedjabu, marhite online, tung masemaol do Tuhan, di bagasan pamikirion, di bagasan praktek ningulu, urubi hami Tuhan, saya hatok mamasohot siap pertibion, virus corona on, asabui hami muse, ma patupahon akan muli, jora mahami Tuhan siya nakahadusaon nami, asiroham, wasat kami mangulu nami tuho, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita sian bukwede 122 ayat 2 tolu dongi binasa manong manguluhot tangyang ta sahala ruas patupahot tangyang pangudianon. Mari dimahita. Mari kita bersatu dalam doa. Bapak, terima kasih ya Bapak, kami melakukan pertanyaan online ya Bapak. Walaupun dalam masa pandemi ini ya Bapak, kami bisa menjalankan kebaktian pertanyaan kami ya Bapak. Bapak, kira pada hari ini ya Bapak, pendeta resort kami ya Bapak, Amang Victor Sihotang, berulang tahun, pada umur yang ke-57 ya Bapak. Kiranya Engkau memberikan kesehatan, panjang umur, dan dapat melayani di rumah-Mu ya Bapak. Dan Bapak, kiranya Engkau juga memberkati para tenaga medis ya Bapak, agar bisa menyembuhkan pasiennya Bapak,
agar virus corona ini dapat selesai Bapa. Terima kasih ya Bapa. Ampunilah dosa kami agar layak di hadapan. Dalam nama Yesus kami mengucap syukur. Amin. Amo kamanga kenang mari di mahita nomor 3 lalu ayat 2 tapasahat ma peliata ima narikot di huriata soma jolo jala pikir mari di mahita. Soma jolo jala pikir lalu dia kami otik nai maho terlomba ibadah takamoni mula matu Tuhan Yesus si paluatan diri dan itulah onadamo oana sadosami nungalele ososona bukana sarohami say terponjok ilala oliakadalani mula matu Tuhan Yesus si paluatan diri dan itulah onadamo oana sadosami. Tatangyakon ma peliata tutuhata ali di batama nami na di banua gijang horo hararoan ni saluhut sileo-leo na denggan dohot nasa uli bahasa nama lutus hupasat tami masian na ni leon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabewap na husi jolom pasu-pasu jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam tadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok moliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rakma hita mangidoh tangiang na pinodahon ni Yesus tuak kasisiana alea manami na di banua gijang sa pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say sao malomon roham di bonotongon songon na di banua gijang leon matuhami sadarion hangulu siap hari se sama dosa nami songot panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami toget tu pangujunan balua mahami siap pangago ay honap pun harajaon do tagugon rodi hasangapos saliling-liling na Amin. di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tu toldim amen. Horas borngi ma dihita kamanga kenang Horas